Teiso vi we, Jisu Khrista za nunu, tsiedo kehouki nu lerkeba, mu kitiekinu nu keze kehoukeba, themia pete kelushüya. U kehoue cha kevor kemhie, March thekhrü se Mission Month chü di, thie Sunday kerietho nu vorliete. Puotei kevi puo ma kere hau la, Ukepenuopfü tshe mu thezieya we. Mu tsiedo uko donu rüsuomia kropuo rei vor uko ze kehou ba, hau la u nei pekrei tha. Reverend Keluseto Nagi, Pastor Calvary Baptist Church mu puo kinumia unie vor uko donu ba. Kepethau n pezie we, no n tei chü perülie di thie hieko ze kepekro mu Niepuu die se kezashüketuo la, hieko nei se di hieko n zelieya mu hie kehoue n zhapu nunu theja ngulieketuo pele ba we. Süsie thie uko donu, vo Burma nunu uko evangelist Mister Yaosang Zari rei vor uko donu kehou ba. Mister Yaosang, welcome to our church. Moikhan aji apni ke dikhina iman khushi pa ase, aru piche te apni laga sharing para bi blessing pabole expect kuri ase. Johan 3:16. Siro Ukepenuopfü kijü khriethor zo di, puo nuopfüliu khashü zo. Kekreilamonyü, themia kehoupuorei puo pelekelieu, ka jüta mo di kechachie kerhei ngulieketuo la. Kethodie hau sü kepelemia pete rei si pevi se keba die puo. Mu hau nu mha puo si tuoliekezhü puo sü, Ukepenuopfü mhodzü nu ruopfü kidepuorei puo mare shi. Mia puo chathapie kechachie kerhei nu shülieketuo sü, Ukepenuopfü mharhü kezhatho mu puo keneitho zo. Mu uko zowe, Kepenuopfü ngukemezhie mu kekhrie nunu, thie dieliekeviu vor uko tsolie di, u ya kevimia chü di lhou bate. Theja hau sü Ukepenuopfü kinu rübei vor, uko themia kevi kekuo puo la rei mo. Mu theja hau se mia ze kezakecü u mese we. Süla thie nunu sede di Sunday dieko nu uko keze kepekro mu kehou vokecü nu, Jihova mission diebo, Korintiako kerieu 9:22 nu se parkecü, by all means, kehoupuo chü rei, hauha pukecü kemhie, Kemesa Ruopfü bu uko donu ba, uko chathashü, mu uko hü kesa lapie, u bu kikecü mese nu par morosuo mu parlie vi ba shi, uko bu silie, sidi uko pete bu sidzi kevi puo chü mu sidzi kevi rei pese lalieketuo Niepuu bu khroshünu di u kecha we. Tsiedo hü tsali kenie kelipie Jihova tshe mu rüsuonyü. Tsali chü chakhrie puo die bu u kecha puo chü, sidi u kha kesa lapie puo kediba nu chü lashükhie. Therieu nu tsali khu 22 chülietuo. Jisu lie chü di a lhou. keze sier thalie di, tsali khu 302, Mia bu n la Jisu silie, uko se Niepuu tsücie. Ruopfüe mvü mo di Ukepenuopfü rübei khremerü baya. Puo kinu a kelakelie voryawe. Puo rübei a tsiekrieu mu a kelakelieu zo. Puoe a dahou zo, a rünieta lho. Hare themiako, puo pele si zoliecie. Nie nu rupie puo mhodzü nu shüshülie. Ukepenuopfü sü uko la rüzhükelie chü puo we. Hieko kekhrie kemesa Niepuu Jihova, n rüsuoyawe, n za pie sieshüyawe, n za tsheyawe. Hieko tsiedo Niepuu, puotei kevi hauha ngu lakelie la, kethezie pie